साब्रुमनि कालादेप्पा एडिसि विलेजनि नालसिं सरदार गामिनि बुकुकजुक सुंति त्रिपुरानि बुसाइ क्रिजा बुसा खरब नैनो तुयुइ nok khungsa kaham kerja habangni musa sepsapaya ungui jungjalo kelai tongmani kok mamanei bukuk sungti tiprani amti kok mamanei no tang salesimi jengrai lilaimani bukuk sungti tiprani nokno kahamke ketalke naitokhe tangge rilainani yaprina halaimani tipramothani adongrok kerak saljora tipramothani adongrokno tini miyanisini nok chengjak tini bongni nogo mungsakrini bagai tini sing nukha onek bosor dore bongni nok kalaijak haifano sing tini mungsaro maya phano tini tipramothani tini jara adong tongnai miyanisimi samung tangjak tangoi tini pojonto prai soknani kasijak tini no sobrunai bo te barbaki borok jara tongnai borok phai tong tabo khorongni jara moi borok joto phaisok yaku te miyani simi kwbangma borok tongo jeng tini baksaklai samung tangnai ani jeng tini borokni nokno swnamui tongo hala tei kaisa korok sani musung namo se je jeng government ni upor jeng asa khlai jeng romania jini moksa dongha jini imang ha jini borok busa je klaijak no jeng baraiklai nok khungsa jeng nijerani hoite tangoi borono tongthai eman tongthai nokno swnamui rwnani bagai jeng wansukja bini bagai tini mohai kaladeppa ani para ganano tini mohai nogoi jeng kha tongthogiangoi jeng tini joto pal khlaiui tanglai dong miyani simi tanglai dong borok jara tangnai rok no mela hambai abo funding kunu hoite manmaniya abo jeng nijera hoite rulaimani khaklaimani tei jeng fan baksa klai jeng tangi rulaimani tei bo jeng future mohai ke jodi nokha hanglai jeng tangi rwnai honi wansukoi dong tipramothani asungno tini bobak rai ulok tung